dragi prijatelji i dragi subscriberi Dirfa TV kanala Motivation Channel. Evo me, po prvi put se onako dugo vremena javljam, ovo je neki vlog. Želim da vam ukažem na to da se čuvate. Velike su vrućine ovdje, kako u Sarajevu, tako i širom Bosne i Hercegovine i Balkana. Mnogo je vijesti iz hitne kako su mnogi mladi zatražili pomoć radi ovih velikih vrućina i zato molim vas, ostanite kod kuće, napravite hladnu limonadu ili palite klimu, ventilator, šta god imate, nemojte štediti sada. Ovo je jedan lijepi vlog upozorenja, pozitivni vlog, pa nećemo puno iznositi ove podatke, koliko je bilo šokova od sunca, ali imao sam želju i volju i motiv da vam se javim i da vam ovo kažem. Ostanite sigurni, ostanite kod kuće, a oni koji rade, dobro se rashladite, čuvajte se. Ali Garfield vam nešto želi reći. Reci, Garfield. A? Šta je bilo? Da tebi vruće? Nije za priču. Eto, to je to. Ćao, čuvajte se, budite motivirani, budite pozitivni, budite jaki. Uskoro novi sadržaj na ovom kanalu, uskoro radimo na projekt, odnosno već radimo na projektima koji će tek da zažive na ovom kanalu. Hvala vam na 102 subscribe do sada i dobrodošli svima koji su tek subscribe. Peace.